Daina nakapalagpaan sarong 52 anyos na lalaki na number 1 regional most wanted person kan Bicol PNP kan arestaron kan otoridad sa barangay Mabuhay Bulusan Sorsogon pasado alas 5 nin aga kan nakaaging Biyernes. Ang nasambit na persona binistong si alias Homer, sarong paraoma kan barangay Tughanhuban Sorsogon na may warrant of arrest huli sa kasong murder asin pagbalgar sa Comelec Ganban. Base sa impormasyon, Nobyembre 3 ka nakaaging taon kan mabadil asin magadan kainian sarong kabarangay na nag-awat sa iya mantang nakikipagdiskusyon sa sarong irinuman. Nangyari man an insidente kung saan maigot pang pigpapautob an Comelec Ganban. Ma'am, November 3, incidente po during after election po yan, ma'am. Nagkaroon po ng alitan. Then yung pong baril po niya ay nag-awat po sa di inaasahang pangyari po. Kumuha po ng base sa investigation po ng ating personahe. Kumuha po ng baril at nabaril po yung nag-awat, yung biktima po. Na-recover man kay alias Homer ang ginamit kaining badil sa krimen. 60,000 pesos ang ipigbabang piyansa para sa pagbalgar kaini sa Comelec Ganban. Alagad mayong rekomendadong piyansa para sa kaso kaining murder. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Huban Municipal Police Station si alias Homer. Sabi po natin na ang Huban EPS po hindi tumitigil po sa paghuli ng may mga warrant of arrest lalo po dito sa area of responsibility po namin sa sakupan ng Huban. Nag-appeal po ako, nag-iusap sa mga may alam, lalo po sa mga community natin, na ipagbigay alam po kung sino pa muna nakakaalam ng ating naroroonan. Nandiyan po ang hotline namin ng Huban. Anytime po, pwedeng tawagan para po mapaabot sa amin ang anumang impormasyon po. Makakatiyak po sila, ma'am, na ang kanilang pagkakilalanlan ay magiging pribado po. Hindi po titigil ang kapulisan na nandiyan po 24/7 at handa po na siguruhin ang kaligtasan ng mamamayan. Diyan po, dito lalo po dito sa Huban, 24/7 tayo nagpapatrolya sa paligid para masiguro po natin na ang kasiguruhan at katahimikan ng pamayanan ay matiwasay. Mientras tanto, himas rehas naman ngunyan ang rank 4 most wanted person kan Bicol na may warrant of arrest man para sa kasong murder. Binisto ang suspect na si alias Renren na naaresto kan otoridad sa barangay Pangpang West District, Sorsogon City, pasado alauna nin hapon kan nakaaging Biyernes. Sa presente, nasa kustudiya naman inikan Sorsogon City Police Station. Para sa mga baratang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.